Warga, apa jadinya kalau saat tengah malam tiba-tiba kita kebangun gara-gara ada suara aneh dari plafon rumah? Ih, serem banget tuh pastinya. Persis itu tuh yang dialami Della Haryanti dan keluarganya. Rumah mereka di Jalan Wirabuana, Kelurahan Lapade, Kecamatan Ujung, Kota Parepare, langsung mencekam malam itu. Gara-gara mendengar suara aneh, mereka terbangun di jam 3 pagi. Dan waktu dicek dalam keadaan masih ngantuk berat, malah ketemu ular sanca nangkring di balok plafon kayu. Ya ampun, tamu gak diundang banget nih warga. Dan here it is. Petugas damkar Kota Parepare langsung tiba di lokasi dan bertindak sangat cepat. Wajar aja pemilik rumah langsung minta bantuan. Ya karena tuh lihat aja sendiri. Alamak, gedenya ularnya. Warga setempat menyebutnya ular sawah. Ular liar ini jelas aja galak dan buas, jadi penanganannya pun cukup dramatis. Tubuhnya yang melilit kuat di balok kayu bikin petugas harus ekstra hati-hati. Dan waktu merasa terancam, si ular langsung menunjukkan arah nyerang ke petugas damkar. Bahkan perabotan rumah ikut ambyar karena ular ini sempat ngamuk. Untung aja dengan satu jurus ampuh, petugas damkar akhirnya berhasil melumpuhkan ular sepanjang 2,5 meter ini. Pada saat proses evakuasi sedikit kami mengalami kesulitan karena ularnya ini agresif dan lumayan besar, dan kami punya peralatan ada sempat trouble diakibatkan karena ularnya ini agresif sekali. Setelah dievakuasi, ular lalu diserahkan ke BKSDA untuk dikarantina dan nantinya akan dilepas liarkan kembali. Nah, keberadaan ular atau reptil lainnya di pemukiman umumnya karena mencari makanan atau dia lagi kejar mangsa seperti tikus atau ternak. Jadi warga tetap jaga kebersihan lingkungan ya, biar nggak ada tamu tak diundang datang tengah malam ke rumah Anda.